Adong do ompung-ompung. Hamatua kan. Kan biasa molo hamatua markacamata aha i. Pembesar, oh, kacamata pembesar pe. Nah, ala nga rabu ningku ma. Na songon pantat ni botol i. Memang ndang adong be tong si gelleng, nga mangaranto be sude. Alai, halak i mangolu be sude. Alai ompung boru on, nga hurang sehat. Ndang tolapna be mangula. Pas ma pature-ture luka kan mangarit-arit ma songon on. Mangarit-arit bulu, kan. Ro ma ompung boru on, didokkon ma. Laho ba ompung sehat ma ronan. Alai ingkanta ndang be ingkanta be, ninna kan. Laho ma tong. Dok ma hadanganna. Laho tong alatna. Dia na pake kaca pembesar i ma na. Jumpa ma batu na songon. Dibereng ma na balga. Ditimbung. Cari ancang-ancang. Ditimbung. Baru. Abe mangalewati aha, bondar. Na gelleng kan. Dibereng ma bijang aek on. Kan. Dibuka ia bitna. Marlange. Dibondar i. Dibereng i ala ni kaca on. Pek sahat ma isi pokken. Belanja ma. Laho mangalap ikan on ma da. Dibereng angka ikan timpi, angka ikan aha, bulu-bulu kan, dua do hami na aratna. Kan? Dua do hami. Dua, tangka bisa hami, dok sude hami busuk do na aratna. Bereng ma ikan teri. Buku samu jenak sada jo inna. Dibereng ma ikan teri, nga pas parbalga ni halak i na dua. Dibungkus ma ikan teri. Dibungkus tu teri, nangka diikat. Masa songon i amang laho tu aha? Ah, dua do hami dohot ompungmu i jabu. Nang na sude hami sanga on. Holan on pe nga pas on. Toe ma, inna, dibungkus inna tong. Nang, sadia inna, ada pola be hamu si ompung tong. Sama si mantu dengan. Nek mulak ma. Mulak imana muse mangarit aha on. Buluna, paturi lukok. Jadi ikan ni alak ni ompung ni sian. Di hadangan i. Nah, adong sun ikan da na lupa do raho. Ikan na tinggal do. Isi, inna. Laho ma na. Dai pake ibana kacamata na on be. Ala nga i jabu tong kan. Dialap imana ikan. Dibereng ma pola sakorek api do tong na bungkus na buti. Ada na waro. Bege-bege leng di kan hadangan on. Jadi na si pake kacamata pembesar. Bahaya ni. Wah, ma batu na songon nuaeng ditimbung, tarik ancang-ancang.